Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Angku-angku, mamak-mamak, dunsanak-dunsanak sadonyo, uni etek, adiak-adiak jo kamanakan. Alhamdulillah, mudah-mudahan kito selalu dilindungi dek Allah Subhanahu Wa Taala, diberi kekuatan iman, diberi hidayah, diberi petunjuk, dan mudah-mudahan kito selalu diberi kesehatan dan diangkek sagalo panyakik nan ado pado diri awak. Bilang angku-angku dunsanak sadonyo, sabanta lai awak ka puaso, ndak barapo hari lai, ya. Lebih kurang sabulan lai awak ka puaso. Mako untuk itu, marilah, datangnyo bulan puaso ko, kito badoa mudah-mudahan panjang umua awak, sehat badan awak, sahinggo awak bisa basuo jo bulan puaso, bulan nan panuah barokah, bulan ampunan, bulan tarbiyah, bulan yang dilipekgandokan pahalo dalam urang-urang baribadah, tabukaknyo pintu sarugo, banyak kanikmatan-kanikmatan. Bulan yang agung, bulan yang besar, bulan suci. Mako tantunyo, marilah awak sambuik jo hati gembira, hati sanang. Dikatokan, barang siapo yang gembira datangnyo bulan Ramadan, mako akan diharamkan jasadnyo dari api narako. Gembira, sanang awak. Tapi bukan sanang sajo, sanang basuo bulan yang agung nan kito tunggu-tunggu, karano kito akan banyak baribadah di situ, akan maampunkan doso awak, karano bulan ampunan, jadi sanang. Sudah itu, baa caronyo awak manyambuik bulan suci Ramadan iko? Partamo sakali, awak gembira, awak sanang, kito sambuik jo ati ikhlas. Dan marilah, karano bulan Ramadan adalah bulan yang suci, mari juolah kito sucikan diri kito. Kito barasiahkan diri kito, baiak lahia maupun batin. Nah, kalau lahianyo, bulan Ramadan ka tibo, kito ka sumbayang tarawih bagai di musajik, rami-rami. Tantu kito manyambuik bulan yang agung iko, mako marilah kito barasiahkan, yaitu mungkin pakaian-pakaian ibadah kito, mungkin kain saruang, kupiah, baju, tantu awak persiapkanlah nan barasiah. Tampek-tampek baribadah, musola, musajik, surau, paralu dicek-dicek. Kalau lampunyo nan lah pudua, diiduikkan, baitu juo di rumah, ka batadaruih, ka makan sahur, ka babuko basamo-samo kaluarga, dibarasiahkanlah sadonyo. Itu gembiranyo kito manyambuik bulan suci Ramadan. Sudah itu, hati tu nan sangaik paralu bana, hati awak barasiahkan. Mungkin ado silang sangketo, ado nan basinggungan, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, mako mari dihabisi urang ka puaso. Saliang bamaaf-maafan. Jangan dibawo dandam kasumaik di dalam hati awak, karano awak ka masuak bulan puaso, bulan nan suci ko. Nah, kapado Allah kito banyak minta ampun, mungkin salamo ko banyak salah, banyak doso, dan kapado awak samo awak, mari kito saliang mamaafkan. Anggaik-anggaik awak, awak tamui, awak minta maaf ka inyo, dunsanak awak, famili awak, supayo awak bana-bana barasiah masuak di bulan suci Ramadan. Mako biaso, saisuak dek awak di kampuang, urang ka puaso ko bakumpua basamo, mugarik tu bakumpua, ndak ado lai nan di lua, ndak ado nan main-main lai. Kato main golong anak, main kalereng, ndak ado. Bakumpua di rumah mugarik tu sadonyo. Nah, tu dilimaui. Dilimaui kapalonyo. Apo tujuannyo itu? Itunyo simbolis, arti malimaui hati awak tu. Dibarasiahkan hati awak dari sagalo dandam kasumat dan panyakik-panyakik hati, sombong, takabua, suuzon, iri, dengki, hasut, sagalo macam, pitanah. Nah, itulah artinyo balimau sesuatu. Nah, salanjuiknyo, dalam mahadapi bulan suci Ramadan iko, mari awak bukak baliak Wak kaji baliak hal-hal nan bakaitan jo puaso, rukun saraiknyo, sunaik-sunaiknyo, supayo awak ndak hanya sekedar malakukan puaso, ndak hanya sekedar mangarajokan sajo, tapi tahu awak nan ma nan mambatakan puaso, nan ma nan sunaik-sunaik puaso, nan ma nan rukun-rukun puaso. Jadi harus bisa awak mambedakan, supayo puaso awak ditarimo. Tentunyo dengan ikhlas, kito karajokan dengan ikhlas, kito karajokan dengan sesuai dengan tuntunannyo. Nah, kito jauah hal-hal nan marusak puaso. Itu jadi kito harus banyak belajar. Nah, mako untuk itu, kepada dunsanak-dunsanak sadonyo, kalau nak mengikuti kajian ambo bakaitan jo puaso, tu ado di YouTube, di channelnyo itu Zulkarnain Komarudin. Nah, tu bulan puaso talapeh lah, ambo banyak ceramah di situ. Nah, pelajarilah di situ. Oh, fadilah-fadilah puaso, nan marusak puaso, puaso tu tabagi barapo. Nah, banyak. Jadi itulah, kito manyambuik datang bulan puaso ko, kito sambuik jo ati ikhlas, jo ati gembira, kito barasiah-barasiah, dan juo kito pelajari hal-hal nan bakaitan jo puaso ko. Kito saliang bamaafan. Nah, itu sajo. Mudah-mudahan kito panjang umua, kito basuo jo bulan puaso nan ka tibo ko, dan kito dapek malaksanakan sabaiak-baiaknyo puaso bulan nan aguang ko, bulan nan mulia ko. Dan juo mudah-mudahan kito sehat badan awak, sehinggo lapang awak dalam beribadah, terutamo bulan yang aguang, bulan puaso ko. Itu sajo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.